Ouais. Là, il brûlé. Il n'est pas là, non, il brûlé. Il a invité des journalistes pour venir voir que la brûlé $1 million. Cela veut dire que après $1 million, il va posséder un encore. C'est même bagarre qu'il fait là. Il dit, imaginez vous levez demain ou pas. C'est comme si bon, ou t'es on pile, ou t'es on caille là, ou vous levez demain ou pas de caille là. Ou pas posséder Bill. Qui Jean artiste là, il est? Bill. Anglais. Bill. Il pas de nom famille. Non, je ne connais pas son nom. Ah, ok, d'accord. Ok. Je ne connais pas son nom. Maybe they called him that. Mais c'est quelqu'un. Oui, Bill. Dollar bill. Bill, c'est quelqu'un qui a prévu. Vous entendez? Des choses. Vous entendez? Peut-être. Par son imagination. Vous comprenez? Eh ben, est-ce que vous dit nous qui ça tremblement de terre a fait et pour qui Jean tremblement de terre a affecté colonie? Pour zone là? Oui, Bon, en effet, pour atelier. Pour atelier, bon, tremblement de terre là, il frappe nous en pile. Il frappe nous en pile, je veux dire que normalement, actuellement, quand on parle pour la Mécaïbe. C'est là que m'habiter, mais cependant, mais côté me dormir. Ouais. Oui. Mais côté me dormir, côté ouais, mon yo là, c'est là que me dormir. Ou pas dormir en dedans. Entrer dans la bonne mal dormir. Tout ça fait partie de la télévision. Ça veut dire que normalement, ouais. On calme trop mais côté me dormir. Mais quand même.